Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Imehi sakkārehi taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Yamhaṃ kho mayaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gatā, uddissa pabbajitā. Yo no bhagavā satthā, yassa ca mayaṃ bhagavato dhammaṃ rocema imehi sakkārehi, taṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ abhipūjayāma. Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhigāyituṃ pubbabhāganamakārañceva buddhānussatimayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa Dutiyaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe mahantā, santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhadassanakāro ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Saṅghapayirupāsanakālo ayam bhadantā. Handa mayaṃ vicayaṃ cakkhāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ kho brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ Gotamakacetiyadhammapariyāyapāṭhaṃ bhaṇāma se. Abhiññāya kho so bhagavā dhammaṃ deseti nānābhiññāya. Sāniccānaṃ dhammaṃ desayanto nopaṭiṭṭhānaṃ. Sappāṭihāniyaṃ dhammaṃ deseti no appaṭihāniyaṃ. Tassa kho pana bhagavato abhiññāya dhammaṃ desayanto nānābhiññāya. Sāniccānaṃ dhammaṃ desayanto nopaṭiṭṭhānaṃ. Sappāṭihāniyaṃ dhammaṃ desayanto noappaṭihāniyaṃ. Karaṇīyo ovādo, karaṇīyānussāsanī, aṭṭhamatthatāya, alaṃ somanassāya, sammāsambuddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno saṅgho ti. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ samiñjitaṃva tathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yathābādhā vibho antā paṭipatti ca majjhimā. Catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ. Nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. vigatāni anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Handa mayaṃ ovādapātimokkādipāṭhaṃ bhaṇāma se. Atthi mayhaṃmantrabodhītikā. Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī, samaṇo hoti paraṃ nivedayanto, sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalasūrasampadā, sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anuppaghāto pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca paṭṭhasmiṃ pattañca senāsanaṃ, adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. Handa mayaṃ Sukkabaṇṇasuttakagāthāyo bhaṇāma se. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Handa mayaṃ sukhābhiyājanagāthāyo bhaṇāma se. Yaṃ yaṃ devamanussānaṃ maṅgalaṭṭhāya bhāsitaṃ, tathāgataṃ sassānubhāvena hotu rājakule sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devā atthaladdhānuvāsino, iminā dhammadānena sabbe pūjitā. Sadā paññā vivassante, rogā hontu nibbhayā. Appamattā. Handa mayaṃ maṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. sovaca satthā sammadānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Dukkhappattā ca niddukkhā.